Borok thalai sinai. Phaibai kai ko. Kene rok bai nai di ko. Mwrwkma tongo. Chalainai. Ani. Mai kisa tei le ucha khe nini thango gas ni dong. Hwnkhe si nogo sa phainai de. Nongno phunukano. Tongba. Himde. Lama kori thaka. Puya lai rwtlang kha sama. Sinor sab phaijak te te bwsa. Sinai borok nugui saka. Yang tohan song tongo iko. Borokno nugo noma wngo ayang o bol. Nai di dalang songka bini twi bai kini phunai lai tongo. Okke iko. Yang khai iko kumui song mai chalainai. Ani hai hinde. Hai. Ani. Tabuk hinkhe yang kumui song mai chalaina bagwi yang bai hinkhe mai khurui tongo, ang khe yang cherai mangnwi no nailainai hinkhe tei borok pal khe chalai chwla hinkhe swkang bari no mai chai sijak bwla hinkhe aboni bagwi no tabuk bora yang mai khulai tongo. Mui to bisa item kwrwi tohan mui hinkhe tei wahan mosideng hinkhe tei lephang godok. Hinkhe borok tabuk mai chana bagwi khulai tongo. Naidi ko ang khai to tei help khai maliya bongno yang cherai nainani bagwi hinkhe borokno boglai tongkha. Thothok bai khe sai maliya mui rok bo hai ba phat phat songmani hinkhe ba. Hinkhe tabuk dara song kumui song ani bwsai song bachwi song bai song chalai tongo. Ang khe yang bongno kisa video tisai narwkha ta. Yang cherai nai tongo ang khe. Cherai rok bai nai di ko. Mwrwkma tongo. Yang khai phone nailai tongo. Yang nasi bwla. Oi yang nasi bwla. Oi dola yang nasi dai. Ayang bini ma songkha mai chalai tong hwnkhe ba. Yang khe phone nailai tong iko. Borok bachwi songna aro berai, berai tongwi o. Chini aro kisa hapai din sacho bachwi bai hwnkhe habwi berai lai tongkhana. Ang khe tabukno waga dari o yakoni phaikha ta. Ma pura salsa sang suka. Ta khai sang na nung na kon ya da thui mi ya da. Khuyang thang mo kole. Ta bang mun se ma tong mun thade. Yang nai di ko. Ta se kai kupuru kai ga bu nong nong ma nong khor mi ya. Kwtal kwtal khoro. Sing kwtal kwtal khoro. Borok thalai sinai. Phaibai kai ko. Tata. Tata. Sini borok kwbang jat se. Yang oro buja de photo bukuna. Yang nujari basi bokhorok. Hai bwtwi, oh. Bude. Thare. Dara bo. No, no, kha kola, kola, kola tong ne. Ni baba ina hade. Ni ka tong la. No, ara bwsare. Laisinai. Chwng bongno nairigwi rohor laisinai. Thalainani bagwi. Tata. Tata, tata. Bok thalai naikha. Dek, dek, thani. Hi friend chong. Tini hinkhe to chini nogo bai song phai thang paikha, borok thang pai baikha. Tabuk hinkhe kam paiya koni ang haino achugwi tongkha. Hinkhe borok ano chajaknai, chajaknai manwi rok riphaio, apple rok, hinkhe bedena rok, hinkhe doi rok ri riphaio ta. Hinkhe ba tabuk abono kisa chainai gana bongno khe chari se rohormani ang pok thaka fridge o dai tonmani doi. Hinkhe kisa tabuk chainai gana. Ang mo sajing khe chainai khna ani bwsai. Tabuk hwnkhe ang nangno test khai phunuknai. Belai no hambai ani kumui bai. Ano aswk hamjagwi riphaimani bagwi belai kheno thokka. Norok ano naitokha hwnkhe. Belai belai no hambai, bwkha bai no hambai rwo. Hwnkhe khwna phungo malai sinai. Parcel naharna ko. Iko. Bwtwi o sokbai saimiya. Ani mask sokbai ma naidi ko. Moko, moko. Koita sokbai kha. 12ta. 12ta o bwswk sarimo. 12ta o bwswk. 310. 310 na? 150 khe tongmani ya. Dibor kaham dolok. Tabuk hinkhe bachwi soro phaijak bongoro. Mai chanani hinwi mui songjak bo songwi ready khai tonbaikha. Tabuk chana bagwi simi se phaijak. Yango belai kheno sajogwi akoni haijak, sajokya bolte mane tugui musui te ready khe phaijak ta. Tabuk nokno mai chaphuru phunukgwi bwswk mui thoka chai phunuknai. Okay. Naitongni kwrwngwi tongni tini ani vlog bai. Guys, hinkhe tabuk iko ang nokno sera, bachwi soro mai chana haijak hinwi. Naidi mai khulna nai tongo. Yang mai bo kutung kutung waisa no dobon dobon khe swprak lai sinai. Kutung kutung no chak tokha, na waisa no hobo kutung kutung. Tini nai tang kere kere. Tabuk hinkhe mui bogwi tongo naidi ko ang. Tha bai wahan hinkhe to bwswk se ani favorite thok suknani hin thok suk ang aswk sai manliya nokno kubui kubui sao. Nobo waisa swk tha bai wahan songwi chainaidi belai kheno thogo tabuk hinkhe ang mui bogwi tongo. Tei doniya mosideng logi o hinkhe teisa thano bwtwi doniya rijak. Amo sana se kok kwrwi khe naidi. Ufu, belai kheno thok khe naidi doniya mosideng yang thabo kutung kutung hinkhe ba swprak lai sinai ta tabuk hinkhe chalai sinai ta. Yang bogwi tongo ang dobon dobon khaiwi. Baksa baksa to chana muchung khwtwi choroi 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 khe choroi tongbai khna sailap kwrwi hai reba. Tabuk bogbai khe hwnkhe habla habla khe chwng swprak lai sinai. Belai belai kheno thok suknai ani bwsaino bo bogwi tongo yang ang bok tong ta bachwi song kai lengo mui rok kari phaibai kha gana o jotono ano hwnkhe tabuk hwnkhe ang bok paibai khe tabuk khe chalai sinai. Tei di. Wngkha. Hei, kuk, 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 sari. Thoke. Hingke tam thoke kwbang kwbang khe chai phunuk yala. Ha, se kwbang kwbang bwrwi chai tong le. Iko yang sing no bani gasing no. Kor kor khai te kaisa. Ha bwtwi. Ha bai doniya bwtwi. Mon se swkang try khaina nango. Iko mon ha thanda. Nokha bachini. Chasidi. Tabuk hinkhe ang chasinai, suruk khaisinai, nokno chai phunuksinai nai tongdi. Bwswk thoka chai nai gana ko. Puila hinkhe to thano chai manai ko, thadulsa bwtwi khejakni waisano, belai thoka hai se. Norok saka bisa thanglak belai thoka. Tabuk hinkhe wahan phonsa chai nai gana ko bwswk thoka. Wahan bai tha songjak aboni ta kaisa taste khai nai gana. Mo hinkhe wahan, pa thoka, thoka, thoka. Norok bo waisa swkmo hai khe songcha baidi dolok belai thogo. Ano hinkhe first time bachwi songcha rimani belai kheno thokjak ang. Kubui kubui kheno sao. Chana bagwi sai tongo. Tamono bwchaui miya kisa le thaka, mane sorry, tini kisa bwchama le thaka. Norok tang khna phungo malainai se reba. Hinkhe tabuk hinkhe ang hoiro baja chanani bagwi swnamwi tongo. Nai tongni kwrwngwi tong tini ani vlog bai. Yang hinkhe naidi ko. Ani bwsai khe phaiwi ano help khai tongphaikha, rubber rai hai bai o. Gang saichung sai tongma nugwi tabuk bo sai tongphaikha hi. Tamo khe leta pata khaijabaikha, tei khe eksibaikha na. Saini ka balka saidi, sitra mitra rok asa taridi. Oro sairi baidi. Mo dui bori chasinai. Tei chali mo hwnkhe naidi tha, mo bwtwi tha wngkha. Kuli tha pata mo hwnkhe thoge mo. Tha kun hwnkhe se thogo. Mo ekdom tha sitra sitra. Mo yaphangni tha se iko. Morong sap chanani kwchak kwchak. Manwi kisa paina kwrwngna nango. Ani bwsai khe tei paina rwngya. Hinkhe ano paithak jora logi nai tongmani bagwi belai belai no hambai. Hinkhe ang video bisi rok rwma kha, ani time se kwrwi kha. Hinkhe yang khe naidi ko ani bwsai bo sai tongo, hinkhe ba chwng kwrwi kwrwi khe sailai tongo oro. Kwchangmani bagwi ang khe sweater se ma chumsio, tamo wngkha do bwsai rima se kwchang sukha, ang saichung bwchama khe bwchao, lewini bwchao, hai phano kwchango. Hinkhe tini bagwi chwngnai, hinkhe tata bye bye, ano aswk paithak jora logi nai tongmani bagwi belai belai no hambai. Hai dada. Bye bye.